Мшаԥымза 7 рзы адунеи зегь аҿы ицқьаӡоу Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш азгәарҭоит. Ари аныҳәа аиаша қьырсианхаҵараҟны иҟоу 12 ныҳәа хадақәа ируакуп. Аԥшьаҩырақәа рҟны ишҳәо еиԥш, ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариа 14 шықәса лхыҵаанӡа ауахәамаҟны драаӡон. Анаҩс данҭыԥҳаха, иҟаз азакәанқәа инарықәыршәны, лара ауахәама ааныжьны лыҩныҟа дзызхылҵыз рахь дцар акәын, мамзаргьы аҭаацәара далалон. Аԥшьаҩцәа аҭаацәара далалар рҭахын, аха Мариа ирылалҳәеит аҿаҭахьа шлықәылҵаз дҭыԥҳаны дшаанхо, Анцәа имаҵ ауразы. Усҟан илыуз Иосиф захьӡыз аԥшьаҩ бырг дизырҳәеит. Мариа Иосиф иҩнаҿы ауахәамаҟны еиԥш иӡыргамкәа дынхон. Галилеиатәи ақалақь Назарет Иосиф иҩны Мариа дынхоижьҭеи ԥшьымз ааҵуан еиԥш, лара жәҩанынтә аԥааимбар Гавриил дылзлыбааит, иагьлеиҳәеит: «Бгәырӷьала, лыԥха змоу, ҳазшаз дбыцуп, быԥшьоуп бара аҳәса рыбжьара». Аԥааимбар ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариа илеиҳәаз иаанагон лара ҳазшаз илԥха ду шлоуз, Анцәа иԥҳа доуҳала длоураны дшыҟоу. Иара Христос иҳақәиҭу жәҩан иҟоу ҳаб иҳаирбаз иԥа ахҿа заҵәы, иара дииуеит лара лыла, ицқьаӡоу Анцәа зыхшаз. Абри еиҳау гәырӷьарас иҟоу, еиҳау иҟоу ауаҩытәыҩса изаҳа, абри иара жәҩан иҟоу ҳаби ҳареи ҳаимадара. Лара лыла, лара лыла, лара лоуп ҳаиҭазҳәо, лара лоуп есымша ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз, ҳҿых ҳара, биҳәа бԥа ахшаа заҵәы, иара илԥха зегьы иҳауа Анцәа иҟаиҵаат. Аиаша қьырсианхаҵаҩцәа рзы ари амш даара акраҵанакуеит, дара ҭаацәаныла аныхырҭақәа ирҭаауеит, имҩаԥысуа амаҵзурақәа рыҽрыладырхәуеит. Аҟәатәи акафедралтә уахәама иаҭааз рхыԥхьаӡара рацәан, дара ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз аҭыԥҳа Мариа илыҳәон аҭынч ԥсҭазаара роурц, рыуа рҭахы ргәы бзиазарц. Ажәлар зегьы ирзеиӷьаршьон аилибакаара, агәрагара, ақьырсианра ацныҟәара. Сара сзы даара аныҳәа ду ҳәа исыԥхьаӡоит аԥсҭазаара ԥшӡа, агәабзиара, аибашьра ҟамло, амлакра ҟамло, ачымазара бааԥсқәа иахьа Аԥсныҟа имааиуа, ауаа еигәырӷьаҵәа пату еиқәҵаны, бзиа еибабаны, напы еикәыршаны, ачара усала иныҳәаны Анцәа иҟаиҵа. Ҳажәлар зегьы ирзеиӷьашьоит аҭынчра, агәабзиара, аманшәалара. Аханазгьы ицаз ашықәсқәа иаҳзыҟалаз, аханазгьы иҟамло, ҳаҭынчны ҳанхо Анцәа ҳаҟаҵа. Ҳаҿар зегьы ԥхьа ицо, ҳаԥсадгьыл ишәҭыкакаҷуа иҟало. Иахьатәи аныҳәа зегьы ишәыдысныҳәалоит, ажәлар, иахьа ҳзықәгәырӷьо агәырӷьа бжьажәа, зегьы шәалагәырӷьалааит, есымша бзиа шәаҳалааит. Шьарда аамҭа шәымазаап. Ҽаанбзиала ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду, агәабзиара рзеиӷьасшьоит зегьы, еснагь Анцәа даҳхылаԥшааит. Ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз Мариа агәырӷьаҿҳәаша анлоуз амш иазку аусмҩаԥгатә хыркәшан аџьартә ныҟәарала. Иазгәаҭатәуп иахьа ачгара ду ицу аԥсыӡ рфар шыҟало. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.